Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Сохиты Ланӕ бацархайдта Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум Машук-ы ӕмӕ рамбылдта грант. Йӕ проект хуыйны Ирон хъазт, у зонадон. Бакуыста йыл бӕстонӕй, ӕрӕмбырд дзы кодта ӕппӕты ахсджиаг ӕмӕ сӕйрагдӕр фарстатӕ. Йӕ саразыны тыххӕй йыл бирӕ нӕ хъуыды кодта. Ӕххуыс ын фесты йӕ бинонтӕ дӕр. Афтӕмӕй сӕ цымыдисаг хъазт апарахат ис. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕйы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Урок куы фӕвӕййы, уӕд ӕй сывӕллӕттӕ куыд базонынц, фӕци уый? Дзӕнгӕрӕг раттынц. Афтӕ Сохиты бинонтӕн гомӕй арвитынц сӕ изӕр. Хӕдзары сывӕллӕттӕ гауызыл ӕрбадынц ӕмӕ кӕрӕдзимӕ цымыдисаг фӕрстытӕ фӕдӕттынц. Ахӕм хъазт сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Стырӕй-чысылӕй дзуапп раттынмӕ суанг рады ралӕууынц. Ирон хъазт, афтӕ хуыйны Сохиты Ланӕйы проект. Йӕ саразыны тыххӕй йыл бирӕ нӕ рахъуыды-бахъуыды кодта. Фарон архайдта Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум Машук-ы. Эксперттӕн раргом кодта йӕ фӕндтӕ, цавӕр у йӕ проекты сӕйраг нысан, уый махӕн дӕр базонын кодта. Афтӕ нӕ фӕдзурынц, цӕхӕрӕй ссудздзӕн арт, зӕгъгӕ, мӕн фӕнды афтӕ, цӕмӕй мӕнӕ мӕ хъазт уа цӕхӕр, мӕ хъазты руаджы у фӕстӕ иронау фылдӕр дзурой, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ мӕ хъазтӕй куы хъазой, уӕд ӕнӕбары дзурдзысты иронау, цыдӕр зонындзинӕдтӕ сӕм фӕзындзӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕ дарын, ирон ӕвзагмӕ се ргом кӕй раздӕхдзысты фӕстӕмӕ, уый. Хъазт арӕзт у алыхуызон фӕрстытӕй. Баст дӕр алыхуызон къабӕзтимӕ сты. Зӕгъӕм, Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд куыд хуыйны, кӕнӕ цавӕр хуызтӕй арӕзт у нӕ республикӕйы тырыса, цы сӕ нысан кӕны, алкӕцыдӕр. Нырма уал ацы проект кусын райдыдта Ланы цы скъолайы кусы, уым. Парахат ӕй кӕндзӕн Дзӕуджыхъӕуы иннӕ скъолаты дӕр. Цы скъолайы кусын, уырдӕм алы рахастон. Ӕмӕ цы кълӕсты дӕн ахуыргӕнӕг, уыцы кълӕстимӕ дзы ахъазыдтӕн, фӕлӕ мӕ хъуыдыты йӕ афтӕ ӕмӕ цалдӕр скъолайы ӕрыгон ахуыргӕнджыты рымбырд кӕнон, бацамонон сын ацы хъазт, бацамонон, куыд дзы хъӕуы хъазын, ӕмӕ сӕ цӕмӕй ахӕссой сӕ скъолатӕм, сӕ скъоладзаутимӕ хъазой уым семӕ. Ахӕм хъазт саразынмӕ йын фыццаджыдӕр баххуыс кодтой алыхуызон дзырдуӕттӕ ӕмӕ ӕппынӕдзух йӕ фарсмӕ цы адӕймаг ис, уый, йӕ мад. Дзуццаты Анжелӕ йӕхӕдӕг дӕр у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕрстытӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕнцон хӕс нӕ уыд. Фӕлӕ ацы куыст йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд ыл фӕцалх сты ӕмӕ йын йӕ зынтӕ хъуыды дӕр нал кодтой. Анжелӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ланӕ йӕ проект ӕхсӕв дӕр йӕ базы бын дардта, зӕрдӕргъӕвдӕй йыл архайдта. Ӕххуыс та йын ӕгас бинонтӕй дӕр кодтой. Ацы хъазтӕй фӕхъазӕм алы бон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ базонӕм бирӕ ног дзырдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр адӕм дзы куы хъазой, уӕд ирон ӕвзаг ирон ӕвзагӕн тынг ӕххуыс бакӕндзӕни ацы хъазт. Базыдтон фыццаг ирон хъӕбысӕйхӕцӕг чи уыди, уымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын чи байдайы, уыдонӕн тынг баххуыс кӕндзӕни, уымӕн ӕмӕ дзы куыд ӕнцон дзырдтӕ, афтӕ зын ӕмӕ зындӕр кӕнынц дзырдтӕ. Фӕлӕ Лана куы бадзура ахъазӕм, зӕгъгӕ, уӕд ӕрбацӕуынц иууылдӕр, уымӕн ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй дзӕбӕхӕй арвитӕм нӕ рӕстӕг. Чи ма бауромдзӕн ныр чызджы? Ланӕ та ацы аз дӕр фӕнд кӕны Машукмӕ ныууайын. Хъазт бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ йӕ уыцы хорзӕх ноджы сразӕнгарддӕр кодта. Уӕдӕ цымыдисаг кӕй у, стӕй стыр пайда кӕй хӕссы, ууыл та дызӕрдыг дӕр ничи кӕны. Ӕвзаг, ӕгъдау ӕмӕ удварны хӕзнатӕн фесафӕн цы дуджы у тӕссаг, уым хъазты ахадындзинад уӕлдай бӕрӕг дары. Рӕстӕгӕй баххуыс кодтам нӕхъӕн бинонтӕй дӕр, уыди йӕм-иу фӕрстытӕ, цыдӕр хъуыдытӕ, бауынаффӕ сыл-иу кодтам, бакуыстам сыл-иу. Ӕмӕ йын дзы кӕйдӕр загъдау рауадис, рауадис ын дзы. Райстам-иу ӕрмӕджытӕ Ернарты кадджытӕй дӕр дзы райстам, стӕй уӕд ирон адӕмон сфӕлдыстадӕй, нӕ рагфыдӕлты цардӕй. Стӕй ма йын уӕд мӕнӕ цы центр и ресурсный центр уыдон дӕр ӕм хорз фӕкастысты. Фӕндтӕ бирӕ зӕгъы Лана. Йӕ зӕрдӕ дары, дарддӕр дӕр йӕ къухы ахӕм проекттӕ хъуыды кӕнын кӕй ӕфтдзӕн, ууыл. Фӕсивӕдӕн рухс тауын, чи ӕрхъуыды кодта, уымӕн та ӕхцондзинад. Уӕдӕ Ирыстоны хорзӕхӕн дӕр ахъаз кӕй уыдзысты, уый ныридӕгӕн бӕрӕг у.